Actualmente nos tin cuatro proyecto cu a wordo organisa y tambe ehecuta door di estudiantenan di Universidad di Aruba den colaboracion cu FCCA Woon en Wijkbeheer bou di guia di nos. Nos tin e prome proyecto cu tawata na FCCA Kiviti, cual ta eigenlijk un proyecto di limpiesa, dus nan a haci e bario limpi y tambe nan a crea un area recreativo pa e habitantenan. Nos tin tambe FCCA Bushiri, cual ta e feria laboral y tambe di educacion, caminda cu tur e habitantenan por a bin pa haña informacion tocante trabou y tambe estudionan y alaves haña ayudo den trahamento di nan CV. E mihó parti di traha ku FCCA eigenlijk ta siña nos e importansia ta ku di ta uní. Ke men nos en kolaborashon ku FCCA trahando ku diferente fundashonnan nos por a bin huntu pa asina por traha algu nice pa duna bèk na nos komunidat. I mi ta kere ku si nos por sigui asina den futuro nos por hasi un big impakto riba nos isla. Nos esunnan ku ta drenta e bario semanalmente, habitantenan konosé nos, nos ta e kara ku ta skucha di nan. Tambe yuda nan pa asina hasi nan vivienda unu mas placentero, unu mas cómodo. Nos ta esunnan cu ta basicamente controla e reglamentonan tambe di FCCA. Y no solamente esey, pero durante problemanan social cu tin, nos ta intermedia cu instancianan tambe externo. So den un proyecto nos a siña di bin como un grupo pa Aruba Bushiri traha un proyecto from scratch y despues ehecuta e proyecto. Nos a siña con pa planifica, traha cu deadline, Traha plan A, plan B, plan C pa si acaso, bo sa, cosnan bay robes y danki Dios tur cos a bay bon. Manera cu bo por wak awe ta ta echt un evento sano y hopi agradabel. Caminda cu e hende ta ta contento, e instancianan ta ta a keda masha contento mes cu e evento. So, e doel di e evento ta, e goal ta pa nos sigui pusha pa nos traha algo productivo, positivo pa e comunidad di Bushiri. Sin tambe esun di FCCA Village, cual tambe ta un limpiesa di bario, anto e meta tawata pa haci e bario mas limpi, pa asina e habitantenan por tin un espacio pa nan ta comodo aden. Y tambe nos meta ta pa esaki por wordo manteni tambe. Nos tin tambe e otro proyecto cual ta esun di Tanki Leendert Complex. Esaki ta consisti di diferente proyectonan social, por ehempel buscamento di paaseitjes, pintamento di cara, bingo, dus actividad pa grandi y chikito. Anto e meta di esaki ta pa crea conexion entre e habitantenan. Anto ya, esaki ta eigenlijk algo super leuk. Nos a wak cu e personanan a echt reacciona super super nice erover y tur hende a bini hunto pa asina crea tambe un union den e barionan. Mirando e familiaridad pero tambe e conexion cu nos tin cu nos clientenan, nos ta haci un analisacion anualmente, nos como trahador, anterior ta saca afo e problematicanan cu tin den nos bario. Y claramente a base di esey Universidad di Aruba ta acerca FCCA pa asina wak kico asina ki falta pa asina nan tambe por ehecuta un proyecto den nos barionan. No, eigenlijk nos ke crea un influencia, nos ke crea union den e barionan, esey ta sigur cu si, nos kier pa tur hende sinti nan mes inclui, anto tambe haya oportunidadnan, paso FCCA ta para keto bay riba e parti di sostenibilidad. Dus esey ta eigenlijk algo cu awe nos por a wak den e actividadnan.